«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поддержание. Тотоу. Поддержание имиджа. Имидж тотоу. Поддержание имиджа. Имидж тотоу. Власти Башкирии готовы потратить 20 миллионов рублей на поддержание имиджа в СМИ. Башҡортостан власы киң мәғлүмәт сараларында имидж тотоу өсөн 20 миллион һум аҡса тотонорға әҙер. Власти Башкирии готовы потратить 20 миллионов рублей на поддержание имиджа в СМИ. Башҡортостан власы киң мәғлүмәт сараларында имидж тотоу өсөн 20 миллион һум аҡса тотонорға әҙер. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».